Ngalaba, Chinodini Caro, Pixellab, Pixellab, Chinomabia, the farm, Cologene Faunigo, custom farm, low timeless or original about it. We generally Mima Faunigo, the original Chavi, the Lumisi English Faunigo, the Sunny Sharp on English Faunic solution. Pianish Sham, being below a shop here, mess or the ocean hype of the video. We generally cook a tomatoe. We imagine tea pounds of year on tea being up for any pound. Tea pounds of year land, it might be a website. Imagine tea found in your wine, found in Yavano. Ma found the Sialian if you content the cushions in nature, found the new Yavano. I remember do a mere tabby. Imagine local net lime found in she measurement shady by Kenisimo, which you can use me. And then the gone social media icon nearby Yami Kujade Haku. No Kujada could do it and the Yapaga downloads while they play that. We know that they meet a not cook down like me. Okay, the corner they meet the go. The corner you like me. Okay, you know, the logo on a phone, I'm a phone in the high toilet. Imagine the Bozonga. The phone, remember Tommy as a Bozonga, the only toilet. Number down, imagine a Sammy or Donny as a Yano. Go to Jade Hardy, go to chat toilet. The top with the eternally woman, reviews what is here. First time reviews are this year, being the Marco Jade Sat for years, you yeah, the baby man, a miss audio, Melano. Okay, that's found a Munalivano, found a Munali Chalame, and Miami in the market. We know the only child town of Nelame. The shop only a corner of the diamond home. We know town of be wise, so you know, I find out. The machine less or 5 manager or young, 5 manager. The downloads and Yamashi there. Kuna upon them, the one was similar. The general zip file Piano. In my phone solution, you know, we have found the zip file. Gone on to a choba should have been ready to like Korean show one. The gone go. The zip file name of DDF, Tamamo ODF, no? I know cool over you are. And then the 30 document use download. DDF then DDF go extra load I mean. I imagine no cool page up no. Extra do download slap for extra do download so you know what you got all of final young no. I don't know if you know for that question as well. General Gaja for other query, no? I download finding on go for other cool over query general movie or Yanshara command no. In a nearly message showed about it. You know, you don't deal local find them again. For other quite time, no? You know what? You are my place will be your quite like it. I imagine all got the slap for a day or neither find a cool day or go charging a panel tail, no? You know, Charlotte and my phone English radio, neither be extra here, neither be okay, that's all you the going yet. The zip file DDF Nakulonga Kunaga, I manage Alega Pareo Yaudano, Kunajano the quite a pioneer Yaudano, original is the letter the Mamo bis art sharpest 5 0 Yashale Kama, very good shadow to Yavano. In my pound solution, the file the channel be Lucian, extra here, Nila Lucian, Luedavano, to I dine Luede, the conjure on the nearly $100. Okay, being general, Pixellab found him. I don't know. Pixellab the show one line. Okay, Pixellab your wise on general. Babano. I do a video general found out. Found out dollar Lucian in my mind found. No, Mr. Rima found it. Mr. found it. Kuma Temet house solution in Yamabam ship. No, I found him a balm ship at all. The fine area to a tea nearly at Wayano. As a fine area,
နှိပ်ပြီးတော့ခုနကျွန်တော်တို့ခွဲခဲ့တဲ့ file ကိုလိုက်ရှာမယ်ပေါ့နော်ခုနကျွန်တော်တို့ folder တက်တက်ဆောက်ထားတဲ့ file အဲ့ဒီ file ကိုတစ်ချက်လိုက်ရှာလိုက်မယ်ကျွန်တော်က my font အင်္ဂလိပ်လို့ရိုက်ထားရေးထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးကိုလိုက်ရှာလိုက်မယ် okay ဒီမှာတွေ့ပြီအားလေးကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနကျွန်တော်တို့ထည့်ထားတဲ့ PDF ဒါမှမဟုတ် ODF file တွေကဒီထဲမှာရောက်နေမှာပါနော် okay ကျွန်တော်ခုနကထည့်ထားတဲ့ file နာမည်က okay ဒီမှာအောက်ဆုံးပါနော်နောက် EHIMA ဆိုတော့ Eczema ဆိုတဲ့ဟာလေးရှိတယ် geometry ပေါ့နော်အဲ့ကောင်လေးကိုတစ်ချက်နဲ့ဒီမှာကျွန်တော်နှစ် file လုံးကိုထည့်ပေးထားရတဲ့ပြီးရင်ဒီအောက်ဆုံးမှာဒီ add type တွေဆိုတာလေးကိုနှိပ်လိုက်ရပြီပေါ့နော် okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် Pixellab ထဲကိုရောက်သွားပါပြီokay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအင်္ဂလိပ် font အဆင်ပြေသွားပြီပေါ့နော်အင်္ဂလိပ် font အဆင်ပြေသွားပြီမြန်မာ font ကလည်းခုနအတိုင်းပဲပေါ့နော်မြန်မာ font ကလည်းခုနအတိုင်းပဲနောက် font လည်းခုနကျွန်တော်တို့ကမြန်မာ font ကိုကျွန်တော် download လုပ်ချပြီးတော့မိတ်ဆွေတို့က down ပြီးသွားပြီဆိုရင် zip file နဲ့လာမယ်ပေါ့နော်အဲ့ zip file ကိုမိတ်ဆွေတို့က extract ဖြည့်လိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီ file တွေအကုန်လုံးမိတ်ဆွေတို့တွေ့ရမယ်အဲ့တော့မိတ်ဆွေတို့က font ကနေသွားမယ်ပေါ့နော် font ကနေသွားပြီးရင် my font ကနေပြီးတော့ခုနကဒီကောင်ကိုပဲပြန်သွားပြီးရင်ကျွန်တော်မြန်မာ font အစမ်းလေးပြီးလုပ်ပြမယ်နော်မြန်မာ font ကျွန်တော်အစမ်းတစ်ခုလုပ်ပြမယ်ဒီမှာကျွန်တော်မြန်မာ font တွေအကုန်ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီထဲကနေမှကျွန်တော်ဒီမှာ cherry unicode ပေါ့နော် Kango Jasmine unicode KD unicode အများကြီးပေါ့နော်အဲ့ဒီကကျွန်တော်တစ်ခုခုကိုနေလိုက်ပါမယ်ဒီထဲကကျွန်တော်တော်တော်များများဒီမှာထောင်းပြီးသားတွေဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တာလုံးတစ်ချက်နှိပ်လိုက်မယ်ပြီးရင်ဒီကောင်လေးကိုရွေးပေးလိုက်โอเคဒါဆိုရင်ထိတ်ဆုံးမှာတာလုံးရောက်ပါပြီပေါ့နော်โอเคဒါဆိုရင်မြန်မာစာလေးကိုအစမ်းရေးကြည့်မယ်မင်္ဂလာပါမင်္ဂလာပါโอเคအဲဆိုကျွန်တော်မြန်မာ font လေးအဆင်ပြေသွားပြီပေါ့နော်ဒါတာလုံး font ကျွန်တော် font ချင်းရင်ဒီ font ကနေသွားမှာပေါ့နော်ဒါကတော့တခြားသင်ခန်းစာမှာပါတယ်ဒီနေ့ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာ font တွင်နေလေးပေါ့နော်โอเคအားလုံးပဲအဆင်ပြေမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်တကယ်လို့အဆင်မပြေတာအခက်အခဲရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ message box ကိုဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ပို့တင်ပြီးဖြစ်ဖြစ်လာမေးလို့ရရပါတော့အားလုံးပဲအဆင်ပြေကြပါစေခင်ဗျာ